Merhabalar. Bu videoda da demir döküm kombi kart arızası için bir video çekmek istedim. Bize ara ara sürekli geldiği için bir tane örnek videom olsun istedim. Müşteri şikayeti şu: aslında şuraya vurduğum zaman çalıştığını söylüyor ama şimdi bunlarda genel problem röleler bozuluyor. Sürekli çalıştığı için işte motor rölesi, fan rölesi diye hatalarında da veriyor. Genelde şu iki ufak röleler bozuluyor. Yani genelde mesela en çok gelen bu. Ama biz bunlarda takım değiştiriyoruz mesela bu ikisini. Çünkü tanesi 8 ila 20 lira arasında değişiyor. Şimdi bu bozulduğu zaman bir zaman sonra yıpramada bu da bozuluyor. Biz bunun tespiti nasıl yapılır? Bu videoda onu göstereceğim. Mesela biz müşterileri tanıdıklar getiriyor. Daha çok kombi tamiri çok girmiyoruz ama hani kartçılar, kombiciler bazen getirtiyor bize. Ya da müşteriler tavsiye üzerine geliyorlar. Onları tamir ediyoruz. Şimdi hataya geçtiği zaman ara ara çalışmasında ya da bazen çalışıyor bazen çalışmıyor durumlarda içine açıp biz role tarafına işte bir şeyle şöyle tık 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 vurmasını söylüyoruz. Parmağınla olur, şeyle olur. Bu şekilde vurduğunuz zaman devreye geliyorsa kartı getirin halledelim diyoruz. Bunun testlerini nasıl yapıyoruz? Mesela hani rolenin kesin bozuk olduğunu nasıl anlarız? Bu da hani çalışan kombilerde sadece geçer. Çalışıyorsa kombi arada sırada devreye giriyorsa ya da işte fan hatasını düşüyor. İşte farklı farklı hataları var. Onları ben tam sürekli tamir etmek için tam bir şey diyemiyorum ama hani kodlarına bakmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Söküyoruz, role ölçüyoruz. Onunla ilgili bilgi vereceğim. Ama genelde dediğim gibi roleler var. Roleleri değiştirin. En fazla rolelerin zaten 4 tane role var. 4'ünü değiştirseniz size en fazla patacağı 70-80 lira. Ama en azından 200 lira, 200 lira kart tamir parasından iyidir. Bizim de zaten tamirlerimiz 30-40 lira işçilik alıyoruz. 2 role değişse 60 ile 80 arasında fiyat çıkıyor. Şimdi ben şimdi en çok bozulduğu için ilk önce bunu deneyeceğim, sonra bunu deneyeceğim. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi onun için tabi herkeste bir havi olması lazım. Bir lehim çekici olması lazım. Lehim çekici olmasa bile yani bu ekipmana olan birileri tabi bunu yapar. Şimdi bunu bazı internet videolar görüyoruz. İşte 1 liraya kondansör tamiri ama işte bir kondansörü değiştirmek için haviye ihtiyacınız var. Lehime ihtiyacınız var. Elektronik bilgi ihtiyacınız var. Yani bunda da anlamıyorsanız kartın şimdi buna biraz hassas oluyor. Mesela bizim havimiz biraz iyi. Bu yolları bozarsınız yani koparırsınız. Yani yapacak kişi biraz daha deneyimli birine yaptırmamız gerekiyor ya da kart değiştirmemiz gerekiyor. Bu sebeple eğer çok anlamıyorsanız girmeyin ama elektronik bilginiz var ise ya da var olan arkadaşınız var ise röleleri alın, değiştirmesini rica edebilirsiniz. Şimdi ben röleleri hemen söküyorum. Şimdi bunu nasıl test edeceğim onu göstereceğim. İlk önce lehim atıp yani eski lehimi biraz yumuşatacağız ki de bunda haviyeniz de önemli. Yolları dediğim gibi kaldırmak için. Ben şimdi bunu pompa kullanmıyorum çünkü benim işte alışkanlık olduğu için lehim tutuyorum iki taraflı. Röleyi alıyorum. Sonra buraya çekmek için pompa kullanıyorum. Haviyi şimdi roleyi ölçeceğiz. Şimdi bunlar tetikleme uçları bu ayaklar. Bunlar da anahtarlama yapan. Yani buraya 12 volt geldiği zaman devreden buradan da fan rolesini artık fanı motoru çalıştırmaya yarıyor. Bunu ölçü aletini kısa devre moduna alıyoruz. Ötme modu diyoruz mesela şöyle. Bu iki aynayı değdiriyoruz. Yani böyle de kesin arıza olup olmadı. Yani içinizde kuşku kalmasın diye. Normalde değiştirin o şekilde olur. Bu şekilde değdiriyoruz. Şimdi bu role normal. Ama bunu sürekli yaptığınız zaman arada çalışmıyor olabilir. Ona bakarsınız. Mesela bu role normal. Şimdi öteki roleyi deneyelim. Bu şeye yakın. Öteki büyük roleye yakın. O kolay bozulmuyor. Ben bu zamana kadar ondan değiştirme hatırlamıyorum. Ama genelde bunlarda kırmızı büyükler var. Onlar da daha çok hani sürekli ara ara devreye soktuğu parçaları bozuyor. Çünkü sürekli çalıştık orada bir ark oluştuğu için daha demin sağlam roleyi gördük. Ama ben onu da yenileyeceğim. Çünkü 12 lira civarında, şimdi 12 liradan kaçıp da daha sonra adam 2-3 ay sonra bize gelsin istemiyoruz. Şöyle tuttuk. Gördüğünüz gibi sadece bobin çekme var ama tık tık ses yok, kısa yer yok gördüğünüz gibi. Yani bu bobin tamamen takılı kalmış gibi bir şey. Ve ben 12 volt veriyorum. Hiç akım çekmiyor. Tetikliyor. Ben elimle hissediyorum. Siz duyamazsınız ama
Rölemiz bozuk. Şimdi sağlamda duyarsınız, belki şöyle tutayım. Çok hafif ses geliyor. Zaten elinizde hissediyorsunuz ve de ölçü aletini hemen tuttuk. Mesela sağlamda. Görüyorsunuz, ses geliyor. Şimdi bunda şeye bakalım. İçine bakalım rölenin. Ona bakalım içine. Zarar vermeden açabilirsem ne olduğuna bakalım. Neden bozulduğunu görelim mesela. Şimdi gördüğünüz gibi burada şimdi şöyle görebiliyor musunuz bakayım. Biraz büyüteyim. Bakayım. Bu şekilde ark oluşmuş. Şimdi göstermeye çalışacağım. Ve takılı kalmış. Yani biri şeyle takılı kalmış. Bu kısmında sorun yok ama bu kısım takılı kalmış. Bunu değiştirdiğimiz zaman sorun düzeliyor arkadaşlar. Bunu yaparak kendiniz yapabiliyorsanız en azından kombinizi kurtarırsınız. Yapamıyorsanız dediğim gibi bir elektronikçiye gidip röleleri alıp götürün. En fazla size alacağı 20-30 lira, 40 liradır. Yani 40 liradan fazla da almazlar herhalde. 2 rolenizi değiştirin. Yolunuza devam edin. Bu şekilde. Diğer hani şimdi kartol bu videoyu izleyip de diğer kartol olanları da çok aşırı müdahaleyi çok tavsiye etmiyorum. Çünkü bir de vücutta statik elektrik şey yapabilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Mesela bizim atölye, masalar, havyeler hep özel olduğu için o riskimiz az. Şu entegre mesela statik elektrikte vücudumuzda olan voltajlar zarar verebileceği için ona dikkat edin. Dediğim gibi sökerken yollara dikkat edin. Ben şimdi bunları bizim dediğim gibi ekipmanlar daha iyi olduğu için biz o kadar şey yapmıyoruz ama bazı işte kullanıcılar da ufak elektronik iş yapanlar da büyük havya uçları oluyor. Şeyler daha yüksek oluyor. 400 watt ısı veriyorlar. Buraya 320-350 arası ısı verilmesi lazım. Bu ölçüm olmayan bir cihaz zarar verebiliyor. Yollar ince, yani ince olduğu için buradan bir kopukluk oluşursa başınız ağrıyabilir. Yani buraya ince yol çekip yapabilecek bir deneyimi sahip olmanız lazım ki o riske çok girmeyin. Dedim 20-30 lira verip 2 tane rölesini alın. Röleleri götürün. Değiştirip başınızı ağrıtmayın derim. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Yorumlarda başka sormak istediğiniz bir şey varsa elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Besleme ile ilgili de bir arıza gelirse onunla ilgili de video çekeceğim. Beslemeler zaten bunlar da, bunu da açıklayayım. Belki besleme arızası olan da varsa. Besleme arızası olan sigorta atıyor. Genelde varistör diyoruz biz buna. Bu patlar. Bunlara da yüksek voltaj geldiği zaman patlıyor. Bunlarda zaten böyle bir değer var. 350'ye geçtiği zaman kendini patlatıyor. Patlattığı zaman zaten sigortayla varistörü değiştirmemiz yeterli oluyor. Yüksek voltaj gelen evlerden. Aslında bu sorun olduğu zaman yüksek voltaj maalesef dalgalı voltaj varistörden önce entegreye zarar verebiliyor. Entegre, köprü diyot, varistör, sigorta, bu üçlü değişebiliyor. Bazı durumlarda da switch mod trafosu diyoruz. Switch mod trafosu, entegre, yine varistör, sigorta, bir de köprü diyot. Tabi şu kondansörü kontrol etmek gerekiyor. Şişlik olabilir. Bu da size ek bilgi olsun. Bunu bulmak zor oluyor ama şu parçalar hepsini bulabiliyorsunuz. Gidip 300-400 kart fiyatı vermektense şuranın maliyeti ise en fazla 50'ye tutar. O da bilginiz olsun diyorum. İyi günler.